Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Иры информацион рӕгъдабон студийы Часиаты Алинӕ. Дунӕм сентябры Хуссар Ирыстон нысан кӕндзысты республикӕ расидыны бонӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны иууыл ахсджиагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу республикӕ расидыны бонмӕ. Ацы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ бон ӕнудӕсӕм сентябры та банысан кӕнынц паддзахадон тырысайы бон. Культурӕйы министрады нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон тырысайы бон райдайдзӕн автоалыгъдӕй, уый райдайдзӕн райсом 10 сахатыл. Сахат фӕстӕдӕр республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадон диктант ахӕм темӕйыл Республикӕйы паддзахадон символтӕ. Сихорафон Анахарсисы номыл республикӕйы библиотекӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн литературон бӕрӕгбон Цхинвайлаг фӕззӕг. Ацы мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн дохтыр-нывгӕнӕг Тедеты Юрийы конд нывты равдыст. Боны цыппар сахаты киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцӕудзӕн Уалыты Нинӕйы къухдариуӕгадӕй адӕмон инструментты оркестры ӕмӕ Ходты Олегы иумиаг концерт. Ссӕдзӕм сентябры республикӕ расидыны бон Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕфсӕддон парад. Уый райдайдзӕн 11 сахатыл. Ацы аз бӕрӕгбонон парад фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы уынгыл. Парады хӕдфӕстӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн техникон аивады фестиваль бабӕрӕг кӕнын. Уый та уагъд цӕудзӕн ӕвзонг техникты станцийы территорийыл. Ногдзауты парчы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕзӕм ӕхсӕнадӕмон национ культурон фестиваль конкурс Ирон бӕгӕныйы фыццаг ӕрдӕгфинал. Уыцы бон ма Цыхуырбаты Гурамы номыл горӕты стадионы футболӕй уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕмбырдгонд командӕты хсӕн хӕларадон фембӕлд. Матч райдайдзӕн боны дыууӕ сахатыл. Классикон музыкӕ уазджытӕн уыцы бон паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн Макоты Ацӕмӕзы къухдариуӕгадӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды симфонион оркестры концерт. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн бӕрӕгбонон фейерверк фенынӕн. Битеты Ирина, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Сирийы хӕстон архайдтытӕ фесты. Бӕстӕйы цӕрджытӕ цадӕггай размӕ цӕуынц, банысан кодта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров. Ныр фыццаг рады дӕр хъӕуы Сирийӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ иумиаг сисгӕ регионы стабилондзинад бахъахъхъӕнын, банысан кодта уӕрӕсейаг дипломатон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм уавӕрты ахсджиаг у Сириямӕ ӕввахс скӕсӕн иумиагӕй кризис дзӕвгар рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын. Хӕст Сирийы ӕцӕгӕйдӕр фӕци, бӕстӕ цадӕггай здӕхы сабыр цардмӕ. Ӕндыгъддзинады хицӕн бынӕттӕ ма баззадысты Сирийы хицауады къухдариуӕгады бын чи нӕ ис, ахӕм территориты. Зӕгъӕм, Идлиб ӕмӕ цӕугӕдон Ефраты скӕсӕны былыл, банысан кодта Лавров. Хӕстон конфликт Сирийы райдыдта 2011 азы. 2007 азы кӕрон фехъусын чындӕуыд террористон къорд Исламское государство-йыл фӕуӕлахизы фӕдыл. Сирийы хицӕн районты ма тохтӕ цӕуы ныхмӕлӕууӕг хӕстонтӕй сӕ асыгъдӕг кӕныныл. Ныр фыццагдӕр размӕгонд цӕуынц конфликт политикон ӕгъдауӕй ӕруромын, Сирийы сӕндидзын ӕмӕ лигъдонты сӕ цӕрӕн бынӕттӕм раздахыны фӕндтӕ. Ног ахуыры аз Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕй. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты, стӕй Хетӕгкаты Къостайы юбилейы цытӕн. Чингуытӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты рауагъдадтӕ Глобус ӕмӕ республикӕйы фӕйнӕ мин экземпляртӕй. Хистӕр кълӕсты домӕнтӕм гӕсгӕ чингуытӕ бацӕттӕ кодтой хъӕбӕр цъары ӕмӕ кӕстӕртӕн та фӕлмӕн. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты уӕрӕх проект Ног фӕлтӕры фӕлгӕтты. Проекты автор у филологон зонӕдты кандидат, профессор Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Битарты Зоя. Проекты фарсмӕ балӕууыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Чингуыты ӕппӕт хӕрдзтӕ банымайгӕйӕ хицауад радих кодта 28 милуан сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕстдӕсӕм азы, уый уыди апрелы мӕй, ӕз проект куы фӕдӕн арӕзт, уӕд ӕй ӕсхастон нӕ президентмӕ, Бибылты Анатоли Ильяйы фыртмӕ. Анатолий Ильяйы фырт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕгимӕ куы базонгӕ, уӕд аргъ цъус нӕ уыдис. Ӕппӕт цыдӕриддӕр чингуыты хъуамӕ рацӕуа не скъолатӕн, иумиаг ахуырадон уагдӕттӕн, уыдон ӕрфыстам иууылдӕр ӕмӕ сӕ Ростовы рауагъдадимӕ банымадтам. Мах сӕм сӕппӕрстам уырдӕм, ӕмӕ сӕ уыдон банымадтой ӕмӕ афтӕмӕй уыдон махӕн слӕууыдысты дыууын аст миллион ӕмӕ ӕрдӕг. Анатолий Ильяйы фырт загъта афтӕ, цӕй ациазал бакусӕм сӕрмагондӕй ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕйы чингуытыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый раст уыдис, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон кӕцӕй бауыдаид, кӕд ӕхсӕрдӕс ахуыргӕнӕджы уыдысты, уӕддӕр нӕ бон нӕ бауыдаид махӕн уым цыдӕриддӕр уыцы проекты ӕрмӕг исы, уыдон иу афӕдзмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры эфиртӕй сӕ иуы. Республикӕйы районты ӕмрӕнхъ Цхинвалы районы дӕр карзӕй лӕууы нуазыны доны проблемӕ. Фарст аскъуыддзаг кӕныныл архайынц алыварсонӕй дӕр, ӕмӕ проблемӕ цадӕггай иуварс цӕуы. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цхинвалы райони фӕндзай хъӕуӕй фылдӕр сӕ фылдӕр ӕййафынц нуазыны доны цухдзинад. Районы администраци архайы, цӕмӕй цӕрджыты алы куырдиатӕн дӕр сдзуапп кӕной ӕмӕ хъӕутӕм дон рауадзой. Бон-иуыл тынгдӕр фӕхъӕуы сӕрдыгон. Ацы азы нывӕстмӕ уал цы хъӕутӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонӕн сӕ иу хай скъуыддзаг ӕрцыд ацы проблемон фарст. Уыдоны хсӕн Галанты хъӕу хъӕуы дон нӕ уыд цалдӕр азы дӕргъы. Хастой хъӕуы кӕрон цы чысыл суадон ис, уырдыгӕй. Фӕлӕ сын скъахтой скважинӕ ӕмӕ цӕрджытӕ нуазыны донӕй пайда кӕнынц ӕппӕт гуырахстӕй. Къуернитӕн у тынг проблема, къуерниты дӕр мӕнӕ херен Ацӕввагъ иу буквально 10 боны мидӕг скважина сараздзыстӕм уым дӕр. Додоты дӕр нын тынг проблема, уыдонмӕ дӕр аци аз ӕркастыстӕм, уыдон дӕр аци аз цы сараздзыстӕм сӕ хъуыддаг Додотӕн дӕр. Хелчуайӕн дӕр нын ис тынг стыр Хелчуа дӕр кӕд аци аз успевать кӕнӕм, кӕнӕ гимназ, мӕнӕ тынг кризистӕ куы вӕййы сӕрдмӕ. Уыдон полностью обеспечение уыдысты донӕй Хелчуа дӕр. Уже мӕн план дӕр арӕзт у. Плӕнттӕ нын бирӕ именно доны тыххӕй. Фӕлтау мӕнӕн мӕ хъуыды у, фӕлтау фӕндӕгтӕ фӕуадздзӕн. Мал дус саразун. Мӕ аци супевод кӕнӕм, уыдон сараздзыстӕм. Мӕ фидӕнмӕ дарддӕр кӕндзыстӕм ацы доны хабар. Доны проблемӕ иууыл уӕззаудӕр у Къостайы хъӕуы. Бирӕ цӕрджытӕ дзы кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дон нӕ фаг кӕны. Хъӕуы кӕрон къахт ӕрцыд скважинӕ, фӕлӕ хъӕуӕн уый фаг нӕу. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕумӕ дон рауадзын иууыл ӕввахсдӕр у Зары хъӕуӕй. Фӕлӕ дзы газы хӕтӕл кӕй цӕуы, уый тыххӕй дзы доны уӕттӕн сывӕрӕн нӕй, ӕмӕ йӕ хъуамӕ рауадзой ӕндӕр рӕтты, сарӕзтой йын сӕрмагонд план дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн ӕппӕт гуырахстӕй куы скуса ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ нуазыны донӕй ифтонг куы ӕрцӕуой, уӕд Тулдзы къохы донӕмбырдгӕнӕнӕй доны хӕтӕлтӕ ауадздзысты Къостайы хъӕумӕ. Доны цухдзинад ма ӕййафынц Цхинвалы районы Дампалеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Хъӕумӕ дон цӕуы бӕрзонд бынатӕй, ӕмбырд кӕны дыууын кӕм цӕуы, ахӕм гарз. Уый дӕр дзуапп нӕ лӕвӕрдта санитарон нормӕтӕн. Районы администрацийы нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ уый дӕр цыбыр ӕмгъуыдмӕ сыгъдӕг ӕрцыд. Ныр та куыст цӕуы дон рауадзыныл. Доны хӕтӕл зынвадат бынаты кӕй цӕуы, уый тыххӕй та хъӕуы рӕстӕг. Цхинвалы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма дон рауагътой Мацхуарийы, Къусреты ӕмӕ Громы хъӕуы. Куыстыты рӕстӕджы сӕвзӕры проблемӕтӕ дӕр, уый та фыццаджыдӕр баст у техникӕимӕ. Дарддӕр ниаразинӕгтӕ. Арцеуи дууӕ бон трактор фӕкуста, Арцеу тынг тыхстысты уыдон дӕр донӕй. Сӕ суадоны сӕртӕ сын ссардтам, нӕ зыдтой рагон арӕзтӕсты, мӕ ду бахус и, дон дзы нӕй вообще дӕр. Мӕнӕ гыццыл бындӕр ссардтой дон, мӕнӕ иу тракторимӕ афтӕ раппар-баппар кӕнӕм дыууӕрдӕм. Хъуамӕ баххуырсӕм трактор, стырдӕр трактор нӕ хъӕуы, нӕ гыццыл тракторы ницы сарӕзта. Уый дӕр мӕнӕ нӕ къуыримӕ уже скъуыддзаггонд у иу цыппӕрӕм майрӕмбонӕй цӕмӕ цӕуы Арцеумӕ. Районы кусы иу трактор, бахъӕуы йӕ бынатӕй иннӕ бынатмӕ акӕнын ӕмӕ куыстыты иу хай ныкъкъуылымпы вӕййы. Администрацийы къухдариуӕгад хаты хъӕуон администрациты кусджытӕм, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕмӕ нуазыны дон цӕрджытӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕм ма уадзой. 2002 азы арӕзтадон нывӕстмӕ дӕр хаст ӕрцыд цалдӕр хъӕуы ӕмӕ уыдон дӕр донӕй ӕнӕмӕнг ифтонг ӕрцӕудзысты. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Горӕты администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон»-ы архайынц курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у республикӕйӕн ӕдде алыхуызон конкурсты уӕлахиздзау кӕй свӕййынц, уый. Ӕвзонг кафджытӕ абон райсомӕй ацыдысты Сочӕмӕ. Уым хайад райсдзысты ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Фӕндараст сӕ кодтой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Автобус цӕттӕ уыд ӕнкъусынмӕ, фӕлӕ ансамбль «Ирон»-ы уӕнгтӕ автобусыл сбадыны размӕ сфӕнд кодтой симд акафын. Хорз зӕрдӕйы равгыл хӕст уӕвгӕйӕ ӕмӕ ӕнтыст сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ахӕм ныфсимӕ сывӕллӕтты хореографон ансамбль «Ирон» ацыд Сочӕмӕ. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Хуыгаты Диана. Уым хайад райсдзысты ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ «Рӕсугъддзинад ӕмӕ хорздзинад фервӕзын кӕндзысты дунейы». Фестиваль уагъд цӕудзӕн 14 ӕмӕ 8 сентябрмӕ. Ирыстоны хъӕбултӕ, дард балцы цӕут, рӕсугъд хъуыддагы тыххӕй цӕут, цӕмӕй Ирыстоны аивад дунейӕн равдисат. Жюри ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты раз Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ акӕндзысты дыууӕ кафты, Симд ӕмӕ Хохаг. Хуыгаты Диана банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕхи цӕттӕ кодтой фестивалы хайад райсынмӕ, архайдтой алы змӕлд дӕр аив сыххӕст кӕныныл ӕмӕ, зӕгъгӕ, бацархайдзысты, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхой сӕйраг призимӕ. Фыццаг хатт хуынд ӕрцыдыстӕм, ныфс нӕ тынг стыр ныфс нӕ хорз хорзӕхтимӕ ӕрцӕуджыстӕм. Ансамбль Ирон республикӕ нӕдтӕ йӕ арӕхстдзинад фыццаг хатт не вдисы. Уыдон свӕййынц бирӕ ӕхсӕнадӕмон фестивалты уӕлахиздзаутӕ, фӕлӕ сӕ ацы конкурсмӕ фӕхуыдтой фыццаг хатт. Ныр ӕнӕмӕнгӕй дӕр тырндзысты, цӕмӕй сӕ къухты бафта уӕлахиз. Хореографийӕ ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕйы сфидаргӕнджытӕ ӕмӕ организатортӕ сты Аивӕдты ӕхсӕнадӕмон академи ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады ӕмӕ культурӕйы министрӕдтӕ. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты ацы сахат мӕнӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Ӕхсӕз сахатыл та уӕрӕсаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн мӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.